vaatate saadet Valede võrgus. Minu nimi on Allan Kroll ja tänases saates ja päris mitmes järgnevas saates samuti tahaksin ma rääkida lõpuaegade teemast. Me näeme, et juba algkogudusest alates oli liikvel erinevaid veidreid õpetusi lõpuaegadest, erinevaid nägemusi sellest, mis sündmused siis meid ees ootavad ja millises järjekorras. Ja ma alustuseks loengi kolm kohta Uuest Testamendist, mis seda meile illustreerivad. Esimene neist on teise Timoteuse kirja teine peatükk ja ma loen siit salmist 16 kuni 18, kus Paulus ütleb nõnda. Labastest tühi juttudest hoidu aga eemale. Nende rääkijad ju lähevad aina kaugemale Jumala kartmatuses. Ja nende sõna levib otse kui vähk tõbi. Nende seast on Hymenaios ja Fileetos, kes on kaldunud kõrvale tõest, öeldes, et ülestõusmine on juba toimunud ning rikuvad ära mõnede usu. Nüüd juba algkoguduses oli mõningaid valeõpetajaid, kes kuulutasid, et surnute ülestõusmine on juba möödas. Täpselt me ei tea, milline nende lõpuaegade nii-öelda süsteem oli või mida nad selle kohta õpetasid, aga fakt on see, et oli mingi nägemus lõpuaegadest, mille kohta Paulus ütleb, et see on otse kui vähk tõbi, mis ajab oma siirded igale poole ja rikub inimeste usku. Teiseks on esimese Korintuse 15. peatükk ja ma loen sealt salmist 12. Terve see peatükk räägib surnute üles tõusmisest ja samuti kogu see lõpuaegade temaatika on siia sisse poogitud sellesse teksti. Ja salmist 12 ütleb Paulus nõnda. Kui aga Kristusest kuulutatakse, et ta on üles äratatud surnuist, kuidas siis mõned teie seast ütlevad, et surnute üles tõusmist ei ole? Nii et väga huvitav. Ühes koguduses või ühes piirkonnas liiguvad kaks valeõpetajat ja ilmselt nende mõttekaaslased, kes kuulutavad, et ülestõusmine on juba toimunud. Teises koguduses Korintoses on mõningaid, see ei olnud ilmselt valdav enamus, aga mõningaid inimesi, kes kuulutasid, et mitte mingisugust surnute ülestõusmist ei tulegi. Ilmselt see oli midagi sarnast, mida õpetasid Jeesus ajal saduserid, kes eitasid ingleid ja vaime ja surnut üles tõusmist ja üldse nii-öelda elu pärast seda maistelu. Ja ilmselt siis mingisugused sarnased mõjutused osa nendest korintlastest olid omaks võtnud. Ja kolmandaks ma loen teise Tessaloonika kirja teisest peatükist ja salmist 1. Me palume aga teid, vennad, meie issanda Jeesuse Kristuse tulemise pärast, siis kui meid kogutakse tema juurde, et ei laseks end nii ruttu ajada segadusse ega heidutada, ei vaimu ega sõna ega kirja läbi, mis nagu pärineks meilt, otse kui issanda päev oleks juba käes. Nii et Tessaloonika kogudusi Paulus hoiatab ja ütleb nõnda, et mõned inimesed võivad tulla ja isegi meie nimel, Pauluse nimel siis, kas teile kirju saata või õpetada teid, et issanda päev on juba käes. No jällegi, mida see täpsemalt endas kujutab, me ei tea, aga ilmselt mingisugune selline hereetiline nägemus lõpuaegadest oli see, mida seal Tessaloonika koguduses levitati ja Paulus ütleb, et ärge laske ennast segadusse ajada ega heidutada, ei vaimu läbi, mis minu jaoks vähemalt annab vihje sellele, et ka selles teemas on meil kohati tegemist mitte lihtsalt inimliku jutumärkides tarkusega, vaid siin võib olla samuti tegemist reaalse vaimse mõjuga ja see ei ole kohe kindlasti mitte Jumala vaimust. Nii et siis kolm kogudust, kolm kirja, ühes öeldakse, et õpetati, et ülestõusmine on juba toimunud, teises mõned õpetasid, et mingit ülestõusmist ei olegi ja kolmandas õpetasid mõningad, et issanda päev on juba käes, et kas nad siis seda seletasid umbes nii, et meie oleme siis need rumalad neitsid, kes on maha jäänud ja peame meelt parandama, võib-olla meile veel uks avatakse või ei tea. Igatahes, mida me siit välja loeme on see, et need hereesiad esiteks Paulus ütleb, et tekitasid segadust. Teiseks ta ütleb, et need heidutasid inimesi, kõigutasid, raputasid neid. Ja mis kõige hullem, Paulus ütleb, et rikkusid mõned inimeste usu.
kui see oli algkoguduses nii, et erinevad hereesiad, erinevad lõpuaegadega seotud valeõpetused võisid rikkuda mõne inimese usu ja neid heidutada ja segadusse ajada, siis ilmselt ei ole täna me oluliselt paremas olukorras. Ka tänapäeval on kogudustes liikvel hulgaliselt igasuguseid erinevaid nägemusi lõpuaegadest, Jeesuse tagasi tulekust ja kõigest sellele eelnevast või sellega kaasnevast. See on ülioluline teema ühelt poolt, sest Uues Testamendis Jeesuse tagasi tulekust räägitakse enam kui 300 korda, nii et kui ühte teemat nii palju kordi rõhutatakse, siis ilmselt on tegemist äärmiselt olulise teemaga. Ja samas me näeme, et sellega on seotud tohutu hulk erinevaid teooriaid ja kurb tunnistada, et sageli ajaloos ei ole selles osas küll mitte midagi ka õpitud. Mul on kokku kogutud siin selles samas tahvelarvutis üle 20 lehekülje üksteise alla kirja pandud ettekuulutusi viimsest kohtupäevast või Jeesuse tagasi tulekust või kõik sellised apokalüptilised ettekuulutused läbi sajandite. Nii et põhimõtteliselt läbi terve kiriku ajaloo umbes 2000 aastat 20 lehekülge valeprohveteeringuid. Ainu üksi sellest teemast siis, mis puudutab Jeesuse tulekut või viimset kohtupäeva või midagi sarnast. Nii et seda on sadu kordi ette kuulutatud, paraku nagu me isegi aru saame ilmselt, kõik selle ette kuulutajad on eranditult eksinud, mitte ühegi ennustus nendest ei ole läinud täide, aga nagu keegi pessimist ütles, et kui ajaloost üldse midagi on õppida, siis seda, et ajaloost sageli pole mitte midagi õpitud. Nii et püüaks siiski olla pisut mõistlikumad ja targemad ja mõne võrra vähemalt õppida ja mitte astuda nende samade rehad otsa, mille otsa sadu kordi nende 2000 aasta kirikuajalu jooksul on astutud. Nüüd enne kui minna konkreetselt selle tänase ja järgnevate saadete teema juurde, on tarvis natukene tutvustada termineid. Millest me rääkima hakkame? Ma olen tähele pannud, et just see lõpuaegade teema kubiseb terminitest, mis paljudele inimestele on täielik võõrkeel. Öeldakse, et kreeka keel ja eks nad kreeka keelest päris paljud ka tulevad meile. Et enne kui edasi minna, siis ma seletan lahti terminid, mida te võite leida siis kas raamatutes, mis on kirjutatud viimsetest asjadest või lõpuaegadest. Või siis kuulete kusagil loengutes, et me saaks ühte moodi aru sellest, mida silmas peetakse. No kõige esimene termin, mida te kindlasti, ma usun, olete siit sealt kuulnud või lugenud, on eschatoloogia või siis öeldakse vahel ka eskatoloogia. Kreekakeelne sõna eschatos tähendab äärmist või viimast, ehk siis õpetus, mida me nimetame eschatoloogiaks, on õpetus lõpuaegadest. Nii et kus te iganes seda terminit kuulete või loete, eschatoloogia või eskatoloogia jutt on lõpuaegadest. Järgmine termin, mida ka väga palju kasutatakse ja paraku sageli ei püütagi nii-öelda lihtsurelikele inimestele lahti seletada, on parusia. Seda kirjutatakse erinevalt, mõni kirjutab nii nagu kreeka keeles parousia, mõni kirjutab nii nagu eesti keeles kuulet seda sõna parusia või parusia. See tähistab siis Jeesuse tagasi tulekut. Nii et kus iganes te loete või kuulete seda terminit parusia, siis pidage silmas, jutt on Jeesuse tagasi tulekust. Siis mõningad lõpuaegadega seotud nii-öelda süsteemid, nagu nende kohta vahel öeldakse, mis siis püüavad paika panna nii-öelda kaardi peale neid sündmusi, millises järjekorras mingid sündmused toimuvad. Kõige esimene neist on premillennialism, seda on mõningates kohtades ka kirjutatud. Premillennialism, mis siis keskendub sellele, et Jeesus tuleb tagasi enne 1000-aastast rahuriiki. See milleenium tähendabki 1000-aastast perioodi ja siis premillennialism õpetab seda, et Jeesus tuleb tagasi ja sellele järgneb literaalne, päriselt, mitte sümboolne, aga literaalne 1000-aastane rahuriik, kus Kristus valitseb maa peal.
siis järgmine termin, mis on ka otseselt selle sama temaatikaga seotud, aga nägemus lõpuaegadest teistsugune, on postmillennialism. Kui eesliide pre viitab siis sellele, et see on miski, mis toimub enne milleeniumi, siis postmillennialism õpetab seda, et Kristus tuleb tagasi pärast 1000-aastast rahuriiki. Ja tagasi ta tuleb, rahuriik samamoodi enamasti usutakse, et on ikkagi literaalne, mitte sümboolne või allegooriline, aga Jeesuse tulek on alles pärast seda. Siis on kolmas termin, mis ka seostub selle sama milleeniumiga, see on amillennialism. A eesliide tähendab siis eitust, nii nagu ateism tähendab jumala eitust, nii nagu agnostitsism tähendab seda, et ei saa teada nii-öelda teadmiste eitust. Siis amillennialism põhimõtteliselt õpetab seda, et see 1000-aastane rahuriik, millest ilmutuse raamat meile kirjutab, tegelikult on sümboolne. Et see ei ole literaalne, see võib olla lihtsalt mingisugune allegooriline viis edasi anda, et Kristus valitseb pika perioodi jooksul ja harilikult amillennialistid ei pea ka vajalikuks seda, et Jeesus füüsiliselt ihulikult maa peal on selle valitsemise ajal. Paljud amillennialistid näiteks õpetavad seda, et koguduse ajastu ongi Kristuse valitsus maa peal. Kristus valitseb oma koguduse kaudu ja see ei pea ilmtingimata kestma 1000 aastat. Et see võib lihtsalt olla pikk periood. Näiteks koguduse ajastu, nagu me selle kohta ütleme vahel. Nii et siis need eelmised kolm puudutavad seda niinimetatud milleeniumi. Järgmised kolm puudutavad ühte sellist perioodi, mida nimetatakse meil piiblis suureks viletsuseks või siis inglise keelest tuleb meile see termin tribulatsioon või tribulation. Ja esimene nendest terminitest, mida peab teadma, ükskõik kas keegi sellega nõustub või ei nõustu, aga teadma peab, on siis pretribulatsionism. Pretribulatsionism õpetab seda, et Kristus tuleb tagasi enne antikristust, enne 7-aastast suure viletsuse perioodi, õpetatakse siis nii, et esimesed 3,5 aastat neist on nii-öelda kergem viletsus, et teine 3,5 aastat on siis päriselt see suur viletsus, aga et kogudus võetakse ära enne. Väga levinud seisukoht väga paljudes kirikutes, aga kaugeltki mitte kõik ei nõustu sellega. Nii et siis pretribulatsionism. Pre jällegi, nagu te isegi aru saate ilmselt, eesliide tähendab millelegi eelnevat. Teine termin selles kontekstis on mid-tribulatsionism, mid-nõrga teega. See väidab siis seda, et Kristus tuleb tagasi selle suure viletsuse aja keskel. Et kui esimesed 3,5 aastat saavad läbi, siis tuleb Kristus kogudusele järele ja viib koguduse siit ära. Nii et osa sellest viletsusajast peab kogudus välja kannatama, aga seda kõige hullemat ja kõige keerulisemat ja antikristuse võimu all olemise aega kogudus üle elama ei pea. Ja kolmas termin siis sellest kategooriast, mis puudutab seda viletsusaega, on posttribulatsionism. Ja no siin ilmselt siis kõik vaatajad juba ise saavad aru, et kui on post eesliide, siis see tähendab millelegi järgnevat. Nii et posttribulatsionism õpetab seda, et Kristus tuleb tagasi oma kogudusele järele pärast seda, kui see suur viletsusaeg, antikristuse valitsusaeg ja kõik sellega kaasnev on läbi. Nii et siis need kolm nägemust lõpuaegadest. Ma mõistan, et võib-olla mõni inimese jaoks juba see kipub pead segi ajama, et mingisugused keerulised terminid ja omamoodi kummalised nägemused. Ega siin ei ole mitte midagi paraku imestada. Lõpuaegade teema on üks selline teema, mida paljud eelistavad üleüldse pigem ignoreerida. Sellepärast, et neid teooriaid on lõputu hulk. Need teooriad, väga paljud neist on juba mõne aja jooksul nii-öelda teoloogiliste rämpsideede prügikasti läinud, on lihtsalt osutunud valeks, on joonistatud kõik võimalike tabeleid ja kaarte, millises järjekorras miski peaks sündima ja siis kui see ei sünni, siis leitakse mingi muu tõlgitsus sellele, allegooriline, spirituaalne või midagi muud.
mul endalgi töö juures riiulis on üks raamat, kus pealkiri ma täpselt ei mäleta, aga midagi sellist, et nii ja nii mitu põhjust, miks Jeesus tuleb tagasi aastal 2009. No seda saadet siin kaamera eest teen mina praegu aastal 2024. Nii et üks variant on siis see, et me oleme lootusetult maha jäänud, et Jeesus tuli ja läks ja me ei pannud tähele, või siis on see raamat, ütleme, et valeõpetus. No ma pigem kaldun selle teise poole. Ja sarnaseid näiteid võib tuua küllaga, eks nagu ma ütlesin, et neid on sadu ja sadu ja seetõttu mõned teoloogid näiteks parema meelega pigem üldse väldivad lõpuaegade teemat. Et kogu see eskatoloogia niivõrd problemaatiline, niivõrd spekulatiivne, et ei ole üle üldse mõtet isegi aega raisata selle peale, et neid teemasid lahata. Mõned terminid veel ja siis läheks juba teeks nagu sissejuhatus ära sellesse põhilisse, millega ma nendes järgmistes saadetes tegeleda tahaksin. On ka selline termin nagu dispensatsionalism. Või mõnel keele sõlmaeda, aga sellist terminit kasutatakse ja mõistlik on teada, mida see tähendab. See arusaamine on pärit kuskilt 19. sajandist sellist, et meestelt nagu John Nelson Darby ja C.I. Scofield, Ameerikas väga-väga levinud Scofieldi piibel, kus siis tema kommentaarid on piibliga koos. Mäletan, kuidas üks teoloog soovitas pigem seda, et kui te ostate endale piibli, siis palun ärge ostke kellegi kommentaaridega piiblit, sellepärast, et siis teie aju ei suuda vahet teha, mis selles tekstis on piiblitekst ja kus selles on selle siis kokkupani ja teoloogiline nägemus. Et ma kipun nõustuma sellega. Igatahes siis dispensatsionalism põhimõtteliselt väidab seda, et terve inimajalugu on jagatud erinevateks perioodideks, dispensatsioonideks, nagu nad selle kohta ütlevad. Neid on jagatud erinevalt, on jagatud kolmeks ajastuks, on jagatud kuni kaheksaks, no näiteks südametunnistuse aeg, seaduse aeg, koguduse aeg või koguduse ajastu ja nii edasi. Ja idee on siis selles õpetuses taoline, et Jumal tegutseb erineval moel erinevatel ajastutel. No näiteks see sama dispensatsionalism on taustaks ühele hereesiale, mida ma siin varasemates saadetes käsitlesin, see nii nimetatud lakkamisõpetus, mis väidab siis seda, et praegusel koguduse ajastul, apostlite järgsel ajastul enam imesid ei sünni, prohvetlust ei eksisteeri, sellepärast, et see dispensatsioon, see ajastu on läbi. Loomulikult ei ole see piibellik ja loomulikult ei ole see ajalooliselt korrektne, aga see on see nii-öelda taustsüsteem, millesse siis see õpetus paigutatakse. Ja nüüd selles saates, nii palju kui seda saateaega järgi on ja järgmistes saadetes ma hakkan tegelema sellise õpetusega, mis on tänapäeval minu hinnangul nii-öelda pöördeid kogumas ja populaarsus on kasvamas. Ja selle õpetuse, vale õpetuse küll, aga selle õpetuse nimi on preterism. Preterism, ladinakeelne praeter, tähendab midagi, mis on möödas või midagi, mis on minevikus. Preterismi põhiline väide on siis see, et sisuliselt kas kõik või absoluutne enamus piibli ettekuulutustest, näiteks Jeesuse tagasi tuleku kohta või viimse kohtupäeva kohta, on juba täitunud. Ja mis mind eriliselt alarmeerib on see, et preterism on hakanud väga jõudsasti levima ka vabakogudustes ja karismaatilistes kogudustes, kuna inimesed on ilmselt väsinud sellistest morbiidsetest ja süngetest õpetustest seoses lõpuaegadega. Et antikristus ja suur viletsus ja rasked ajad ja katastroofid. Ja kui siis tuleb keegi, kes nagu Paulus ütleb, kõditab kõrvu ja ütleb, et ärge muretsege, see kõik on juba möödas, mitte midagi sellist me enam ootama ei pea, siis ilmselt inimestel, paljudel vähemalt, on väga suur psühholoogiline kallutatus selles suunas, et uskuda pigem seda, mida on meeldivam uskuda. Selles peaks tegema võib-olla täiesti oma ette saate, võib-olla lausa saate sarja, miks me usume seda, mida me usume.
Kas sellepärast, et meil on nii-öelda eelsoodumus, sest see tundub nii positiivne, see tundub nii meeldiv? Või me usume seda sellepärast, et me selgelt näeme seda piiblist, näeme seda kiriku ajaloost ja selle tõttu toetume nendele faktidele? Ma arvan, et päris paljud õpetused tegelikult kogudustes on alguse saanud sellest, et inimlikult on mõnusam, meeldivam seda uskuda. No kas või näiteks see sama universalismi õpetus, millest ma rääkisin varasemates saadetes. Kes siis ei tahaks uskuda nii positiivset nägemust igavikust? Miks peaks uskuma mingisugust põrgut, mingisuguseid jubedaid asju, kannatusi, kui alternatiiviks pakutakse, et tegelikult kõik pääsevad? Ei pea üldse sellepärast muretsema. Nii et siis preterism on hakanud levima ka vabakogudustes ja karismaatilistes kogudustes. Harilikult sellised õpetused levivad teatud nii-öelda võtmeisikute kaudu või nende toetusel. Ja ei ole see preterism ka karismaatilistes ja nii-öelda vabakoguduslikes ringkondades mingisugune erand. Aastakümneid ei teadnud keegi põhimõtteliselt nendes ringkondades sellest õpetusest midagi. Isegi seda terminit, isegi mina ei mäleta täpselt, millal ma esimest korda seda terminit kuulsin, aga seda ma mäletan, et ma kergitasin kulmu ja mõtlesin, et mis asi see selline on. Ma polnud elu sees sellest kuulnudki ja siis hiljem hakkasin süvenema sellesse. Mõned võtmeisikud on ilmselt paljudele karismaatikutele tuttavad. No, näiteks Ameerikas väga tuntud ja mõjuvõimas kogudus California osariigis Reddingis, mille pastor on Bill Johnson. Peeteli kirik, Bethel Church, isenesest ma olen vaadanud nende teenistusi, ma olen lugenud Bill Johnsonit ja peandast lugu, aga näiteks üks pastorites selles samas koguduses on pastor Chris Vallotton, kes näiteks kirjutas kaassõna sellisele raamatule nagu Võida maailm või põgene maa pealt. See on nüüd siis eestikeelne preterismi propageeriv raamat ja see sama autor kiidab selle heaks ja ütleb, et see on hea raamat ja et on tarvis valmistuda teoloogilisteks väljakutseteks seda lugedes. No kui mina selle raamatu läbi lugesin, siis see raamat muutus üsna punaseks. Punaseks sel põhjusel, et ma kirjutasin sinna kõrvale ja vahele ja juurde erinevaid mõtteid, mis mu sellega seoses tekkisid, pani üllatama mind nagu see viis, kuidas suudetakse piiblit sellisel kombel tõlgitseda ja mitmed nendest asjadest, mida siit raamatust ma lugesin, ma nüüd ka nendes järgnevates saadetes ette võtan. Ma tean, et see on õpetus, mis ilmselt hakkab mõjutama meie vabakoguduslikku ja karismaatilist ringkonda järjest enam. Sellepärast, et Ameerikas on, nagu ma ütlesin, see väga võimsalt levimas ja just eriti nii-öelda karismaatilistes ja reformeeritud kirikutes ja kipub ikkagi ajalugu meile näitama seda, et kõik need tendentsid, mis on seal maal juba nii-öelda pöördid kogumas, varem või hiljem jõuavad ka siia. Nüüd selle saate lõpetuseks. Ma loeksin päris pika lõigu ja ma loen Matteuse 24. peatükist esimesest salmist ja peaaegu selle peatüki lõpunis on siis kuni 44. salmini ja lihtsalt nii-öelda teen lahti selle mõttekonservi, kas see kõik, mida me siit loeme, on juba toimunud. See on see, mida preterism väidab. Kõik need sündmused on ajalugu. On erinevaid nägemusi, kas päris kõik või mõned ikkagi on jäänud üles, aga sellest ma hakkan rääkima järgmises saates. Matteuse 24.1. Ja Jeesus tuli pühakojast välja ja läks edasi. Ja ta jüngrid astusid tema juurde talle pühakoja hooneid näitama. Jeesus hakkas rääkima, ütles neile, eks te näe seda kõike? Tõesti mõtlen teile, ei jääta siin kivi peale, mida maha ei kistaks. Aga kui Jeesus istus õlimäel, astusid jüngrita juurde ja küsisid oma vahel olles. Ütle meile, millal see kõik tuleb ja mis on sinu tulemise ja selle ajastu lõpu tunnustäht? Ja Jeesus vastas neile, vaadake, et keegi teid ei eksitaks, sest paljud tulevad minu nime all öeldes, mina olen Kristus ja eksitavad paljusid. Aga kui te kuulete sõdadest ja sõjasõnumeid, siis vaadake, et ei ehmu, sest see kõik peab sündima,
kuid veel ei ole lõpp käes. Sest rahvas tõuseb rahva vastu ja kuningriik kuningriigi vastu ja on nälja hädasid ja paiguti on maa värinaid. See kõik on aga sünnitusvalude algus. Siis antakse teid ahistusse ja teid tapetakse ja te saate kõigi rahvaste viha aluseks minu nime pärast. Ja siis pahanduvad paljud ja reedavad üksteist ja vihkavad üksteist. Ja palju valeprohveteid tõuseb ja need eksitavad paljusid. Ja kui ülekohus võtab võimust, jahtub paljude armastus. Aga kes peab vastu lõpuni, see pääseb. Ja seda kuningriigi evangeeliumi kuulutatakse kogu ilma maale tunnistuseks kõigile rahvastele ja siis tuleb lõpp. Ja kui te siis näete pühakojas seisvat hävituse koletist, millest prohvet Daaniel on rääkinud, lugeja mõtelgu sellele, siis need, kes on Juudamaal, põgenegu mägedesse, kes on katusel, ärgu tulgu alla oma majast midagi võtma ja kes on põllul, ärgu pöördugu tagasi võtma oma kuube. Aga häda neile, kes on lapseootel ja neile, kes imetavad neil päevil. Aga palvetage, et teie põgenemine ei juhtuks talvel ega hingamispäeval. Sest siis on nii suur ahistus, millist pole olnud maailma algusest kuni praegus ajani ega tule enam iial. Ja kui nende päevade arvu ei kahandataks, siis ei pääseks ükski, aga valitute pärast kahandatakse neid päevi. Kui siis keegi teile ütleb, en näe, Kristus on siin või en näe seal, ärge uskuge, sest tõuseb vale messiaid ja vale prohveteid ja need pakuvad suuri tunnustähti ja imesid, et kui võimalik eksitada ka valituid. Vaata, mina olen seda teile ette ütelnud. Kui teile siis üteldakse, en näe, ta on kõrbes, ärge minge välja. En näe, ta on kambrites, ärge siis uskuge, sest otse kui välk sähvatab, idast ja paistab läände, nõnda on inimese poja tulemine. Kus iganes on korjus, sinna kogunevad raisakotkad. Aga kohe pärast nende päevade ahistust pimeneb päike ja kuu ei anna oma kuma ja tähed kukuvad taevast ja taeva vägesid kõigutatakse. Ja siis saab nähtavaks inimese poja tunnustäht taevas ja siis halavad kõik maasuguvõsad ning nad näevad inimese poja tulevat taeva pilvede peal väe ja suure kirkusega. Ja ta läkitab oma inglid suure pasuna häälega ja need koguvad kokku tema valitud neljast tuulest, taeva ühest äärest teise ääreni. Ent viigipuust õppige võrdumit. Kui selle okstele tärkavad noored võsud ja ajavad lehti, siis te tunnete ära, et suvi on lähedal. Nõnda ka teie, kui te kõike seda näete, tundke ära, et tema on lähedal, ukse taga. Tõesti mõtlen teile, see sugupõlv ei kao, kuni kõik see on sündinud. Taevas ja maa hävivad, aga minu sõnad ei hävi. Seda päeva või tundi ei tea aga keegi, ei taeva inglid ega poeg, vaid isa üksi. Sest nagu olid noapäevad, nõnda on inimese poja tulemine. Sest nii nagu inimesed olid noilpäevil enne veeuputust sõid ja jõid, võtsid naisi, läksid mehele selle päevani, mil noa läks laeva, ega taibanud midagi enne kui tuli veeuputus ja võttis nad kõik ära. Nõnda on inimese poja tulemine. Siis on kaks põllul, üks võetakse vastu, teine jäetakse maha. Kaks naist on veskil jahvatamas, üks võetakse vastu ja teine jäetakse maha. Valvake siis, sest ei tea, mil päeval te issand tuleb. Küllat te taipate, et kui peremees teaks, millise lööval vajal varas tuleb, siis ta valvaks ega lubaks oma maja sisse murda. Seepärast olge ka teie valmis, sest inimese poeg tuleb tunnil, mil te ei arvagi. Järgmistes saadetes ma räägin sellest, kas need sündmused on juba täitunud või on veel tulevikus.